Tinan ne'e, Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu disponibiliza bolsa estudu méritu ba timoroan hamutuk 143 atu bá estuda iha Indonézia, Malázia, Mosambike, Brazíl no Portugál, ho orsamentu hamutuk millaun 1.8 dólares amerikanu. Diretór Ezekutivu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, Júlio Aparício, esplika timoroan ne'ebé atu bá estuda iha Brazíl na'in 75, Mosambike na'in ualu, Malázia na'in 22, Indonézia na'in 28, no Portugál na'in 10. Responsavel ne'e subliña tanba bolseiru sira-ne'e ba área lisensiatura na'in 66, mestradu 50, no ba doutoramentu na'in hitu. Aleinde ne'e, ba dosente ensinu superiór privadu sira-ne'e iha vaga ba ema na'in 20, kompostu husi na'in 10 ba Portugál, no na'in 10 ba Brazíl. Programa bolsa estudu ne'ebé sentraliza iha FDCH, katak ne'e prosesu hotu-hotu ne'e hala'o iha FDCH, ho servisu hamutuk ho universidade sira iha nasaun hirak ne'ebé ami atu haruka ba. Programa bolsa estudu, vaga ba tinan ida-ne'e hamutuk 143, ne'ebé sentraliza iha FDCH. Ba nasaun Brazíl iha 75 vagas, ba Mosambike ualu, vagas ualu, ba Malázia 22, ba Indonézia 28. Ba iha grau de lisensiatura 66, ba mestradu 50, no ba doutoramentu na'in hitu. Depois ba dosente instituisaun ensinu superiór privadu sira iha vaga 20, ba ema na'in 20, na'in 10 ba Portugál, no na'in 10 ba Brazíl. No mós grau mestradu na'in 10, no grau doutoramentu na'in 10. Ne'e espesiál ba instituisaun ensinu superiór privadu sira, para sira bele apply. Depois data ba kandidaturas, ne'e hahú loke horisehik, balu ohin mai hateten katak sira apply tiha ona, sira submete tiha ona, hahú husi dia 18 de fevereiro até dia 6 de março. Mais ou menos fulan ida. Depois, rekizitus i submisaun online, hanesan iha site FDCH nian, fdch.gov.timorleste. Maibé, ami mós prepara fatin balu, wainhira kandidatu sira hato'o sira-nia submisaun via online maka iha difikuldade ruma, bele mai iha ami-nia fatin FDCH, iha parte bolsa estudu nian. Ami prepara laptop balu, komputadór balu para sira bele asesu, maibé wainhira sira mai, sira-nia dokumentus hotu-hotu ne'ebé ami fó sai iha ami-nia pájina FDCH, tenke scan tiha ona. Ne'ebé sira scan tiha ona, mai ho USB ida-idak nian, depois hetan ajuda husi ami-nia pesoál tékniku sira, ami-nia kolega sira ne'ebé tau matan ba ida-ne'e. Atu halo avaliasaun, ami servisu hamutuk ho universidade sira, hanesan iha Malázia, Indonézia, Mosambike, no Portugál, ou Brazíl, sira maka sei be prosesu selesaun dokumentus, teste eskrita no entrevista, ami sei servisu hamutuk ho sira, sira maka sei fó teste direta. Ida-ne'e ho objetivu katak ita atu garante kualidade, garante transparénsia, garante justu, justisa ba ema hotu. Sé mak matenek, sira bele hetan oportunidade. Tanba ne'e, ho kolega sira-nia naran, ho Konsellu Administrasaun nia naran, ho ami hotu, ami apelu ba ema hotu, entidade hotu-hotu, na'i-ulun sira, ba líder hotu-hotu, ba matenek-na'in sira, ba joven sira, ba ema hotu para ita hotu garante ida-ne'e. Hodi nune'e selesaun hetan duni ita-nia ema ne'ebé intelektualidade di'ak, ita-nia ema ne'ebé, joven sira ne'ebé matenek, atu sira lori Timor nia naran ba iha ema nia universidade. Wainhira sira hatudu sira-nia matenek iha ne'ebá, hatudu naroman Timor nian ba mundu. Tanba ne'e ami garante, ekipa júri ne'e mai husi FDCH, no mós mai husi ensinu superiór, mai husi Ministériu Planeamentu Investimentu Estratéjiku, ne'ebé, ne'e ekipa ne'ebé iha, maibé ami só halo avaliasaun de'it ba, ami só aprova de'it avaliasaun ka prosesu rekrutamentu ne'ebé universidade sira halo. Por ezemplu, ba Malázia, teste direta husi Malázia, ka ba Indonézia, teste direta husi universidade iha Indonézia. Tanba ne'e, ami atu apelu ba ema hotu katak ami sei garante kualidade no la iha intervensaun husi sé de'it, la iha. Bolsa estudu ne'e FDCH hahú loke rejistrasaun iha loron 18 fulan Fevereiru ne'e, to'o loron 6 fulan Marsu tinan 2026. Liuhusi rejistu via online, fdch.gov.tl.